Szanowni Państwo, ponieważ czas, jaki jest wyznaczony na przedstawienie tekstu, jest bardzo ograniczony, a temat obszerny, więc postaram się pewne rzeczy sprowadzić do punktów. W tekście pisanym będę to rozszerzać czy konkretyzować i tak jak mi to wyjdzie czasowo też, przepraszam, jeżeli przekroczę o troszeczkę. Po pierwsze, instrumentarium pojęciowe. Pomimo że będę posługiwać się pojęciami powszechnie używanymi przy obecnej interdyscyplinarności i funkcjonowaniu terminów w różnych dziedzinach, wolę zaznaczyć istotę ich rozumienia z perspektywy rozpatrywanych tu zagadnień. Kiedy mówię o świadomości inteligencji łemkowskiej, rozumiem świadomość jako koncepcję siebie grupy, koncepcję siebie jako grupy, pokrywającą się w pewnym sensie z pojęciem tożsamości zbiorowej. Tę z kolei pojmuję za Antoniną Kłoskowską jako swoistą hipostazę i w pełni uznaję jej odpowiedź na pytanie o podmiot, bo tu jest ważne, o podmiot, który taką koncepcję siebie kreuje w przypadku tożsamości zbiorowej. Tym kreatorem i nośnikiem według badaczki są teksty kulturowe uznawane przez wspólnotę za swoje. I drugi termin, literaturę natomiast pojmuję jako jeden z dyskursów kulturowych, nie ograniczam ją do form beletrystycznych, czytam ją nie tylko przez walory estetyczne, ale przede wszystkim jako odpowiedź na wyzwania kulturowe i społeczne danego czasu. To właśnie ona jest tym podstawowym nośnikiem i wyrazicielem wspólnotowej koncepcji siebie. Fakty. Tutaj nie będę powtarzać wielu faktów, które już tu wybrzmiały albo nawet nie wybrzmiały, ale one są dostępne, są znane, dotyczących właśnie jednego z kilku obozów dla internowanych przez władze austriackie w czasie I wojny światowej Rusinów i innych narodowości podejrzanych o sympatie prorosyjskie, gdyż one właśnie, jak mówię, wybrzmiały, są znane. Znamy miejsce obozu, czas, przybliżoną ilość więźniów, którzy przewinęli się przez obóz, ilość zmarłych osób. W dokumentach odnaleźć można historię kolejnych transportów, etapy budowania obozu, zarejestrowane wydarzenia dotyczące powstawania, funkcjonowania obozu oraz jego zamknięcia. Mamy do czynienia z faktami historycznymi, które można badać na różny sposób, doprecyzowując wraz z każdym na nowo odkrytym dokumentem to, co powiązane było z jednym z wielu działań wynikających z konfliktu dwóch wielkich mocarstw i losem narodów im podległych. I tutaj właśnie grupa. Jednym z takich etnosów byli Łemkowie. W 1914 roku stanowili oni dosyć dobrze samorozpoznającą się etnicznie wspólnotę, którą reprezentowała ustabilizowana warstwa rodzimej inteligencji, na ogół zgodna w swych z reguły konserwatywnych poglądach kulturowych i narodowych. W większości byli to duchowni grecko-katolicy i ich potomkowie. Czuli się oni częścią inteligencji galicko-ruskiej. Kiedy jednak decyduje się nazwać ich mianem inteligencji łemkowskiej, nie robię tego bez podstaw. Zarys Łemkowskiej Rusi, bo taka nazwa w zasadzie już powszechnie funkcjonowała w drugiej połowie XIX wieku, kształtowali swym piórem, często w opozycji do zewnętrznych charakterystyk ludu i regionu łemkowskiego, kreślonych przez etnografów i folklorystów, właśnie owi urodzeńcy beskidzkiej zemli, jak o sobie często mówili w tych dokumentach pisanych. Próbowali bądź podbudowaną kulturowo argumentacją, bądź nicującymi autoironicznymi charakterystykami, czy polemiczną retoryką włączyć łemkowski głos do galicyjskiej polifonii. Najbardziej znaczącymi etnicznie nacechowanymi konceptami wpisali się w to projektowanie beskidzkiej ojczyzny Michał Krynickiej, Matwij Astria, Władimir Chylak, Mikołaj Malyniak, Teofil Kaczmarczyk, czy też mniej znani korespondencji galicko-ruskich czasopism. Inteligencja ta transportowała jeszcze w XX wiek swoje galicko-ruskie staro- czy obszczerusiństwo. Jednak zaczynało ono już poważnie pękać wobec zmieniającej się rzeczywistości społecznej. Tymi zmiennymi było po pierwsze pojawienie się młodej inteligencji kształcącej się w profilu świeckim, niekoniecznie już wywodzącej się z rodzin duchownych, wychowanków ruskich bórs w Sączu, w Gorlicach. Dwa, rozpoczęta z końcem XIX wieku ekspansja radykalnej ideologii narodnickiej i Narodowego Programu Ukraińskiego na obszar otumaniony moskalofilstwem, jak to był określany z tych perspektyw obszar Łemkowyny. Trzy, poważne osłabienie wschodnio-galicyjskich środowisk staroruskich, z którymi integrowała się inteligencja łemkowska. Najbardziej znamiennym przejawem tych zmian było pojawienie się w 1911 roku pierwszego w całości łemkowskojęzycznego, to znaczy pisanego nie knyżnym, tylko ludowym, lokalnym językiem ruskim czasopisma Lemko Gazeta dla Naroda, wydawanego jako początkowo dwutygodnik, później tygodnik, aż do wybuchu wojny, utrzymującego się z prenumeraty krajowej zaoceanicznej i wydawanego właśnie na Łemkowynie, Nowy Sącz, Krynice, Gorlice. Wystarczy prześledzić stronnicę tego czasopisma i dokonać analizy treści
treści, języka, grafiki, przeczytać ogłoszenia, rozpoznać autorów i redaktorów, by dostrzec, na jakim stadium dojrzałości była już wówczas koncepcja Łemkowszczyzny, Łemkowyny jako odrębnego terytorium kulturowo-etnicznego. Już pierwsze odredaktorskie odezwy motywujące powstanie gazety silnie odwoływały się do odrębności i samoodpowiedzialności wspólnoty za jej sprawy. Widać w niej też próby wywalczenia dla Łemkowyny politycznego głosu i dużego zaangażowania w kampanię wyborczą łemkowskiego posła Hawryi Ahnatyszaka. Jedną z najbardziej uwidaczniających się na szpaltach gazety kwestii było przeciwdziałanie akcji ukrainizacyjnej na Łemkowynie i odzwierciedlenie różnych konfliktów na tym tle pomiędzy lokalną inteligencją i ludem, a przesyłanymi na ten teren zaangażowanymi propagatorami idei ukraińskiej. Na przykład walka o ruską bursę w Nowym Sączu, opozycja wobec duchownych próbujących, jak to pisano, zmieniać czytelnię Kaczkowskiego na czytelnię Proświty, przeciwdziałanie propagandzie szerzonej przez czasopismo Підгірський Дзвін. W takim stanie świadomości zastał tę rusińską i łemkowską inteligencję, a też świadomych etnicznie chłopów, o czym było tu przypomniane, 1914 rok, czyli wybuch I wojny światowej. Świadectwa. Aresztowania odbywały się na terenie Łemkowyny, można powiedzieć, masowo. Krążące w przekazach łemkowskich powiedzenie, iż aresztowano całą prawie inteligencję łemkowską, nie jest zbyt odległe od rzeczywistości. To, co zasygnalizowałam powyżej, w przededniu aresztowań Łemkowie byli zintegrowani wokół wspólnotowych celów i dosyć jednolici w poglądach, miało swoje wyraźne konsekwencje w pewnym procesie, całym procesie represji, przekładając się na konkretne wizje i działania. Za ważne wewnętrzne świadectwo talerchowskiej rzeczywistości i postaw internowanych z Łemkowyny służyć mogą najistotniejsze z perspektywy tożsamościowej teksty talerchowskie, w tym najważniejszy chyba Dnevnik Lemka i Talerhofa Teofila Kuryły. Ten młody, zaledwie 23-letni student prawa został wybrany, nie do końca wiadomo z jakiej przyczyny, na bezpośredniego kronikarza łemkowskiego losu, z czego wywiązał się w sposób bardzo skrupulatny i symptomatyczny. O tym symptomatyzmie zaraz właśnie powiem. Znów odwołam się do najistotniejszych tylko wskaźników ideowego znaczenia tego dokumentu osobistego i wspólnotowego jednocześnie, zarówno na poziomie zawartych w nim treści, jak i samego aktu jego powstania w aspekcie przyczyn i celów. Po pierwsze, niewątpliwie mamy do czynienia z głębokim poczuciem odpowiedzialności elit za świadczenie o historii z perspektywy własnej wspólnoty etnicznej określonej jako łemkowska. Kiedy Kuryło pisze pod datą 17 listopada, wtorek, to był 1914 rok. Odwiedzają mnie dr Dmytrij Sobyn i prawnik, teksty przetłumaczyłam na polski i w takiej wersji będę czytać. Odwiedzają mnie dr Dmytrij Sobyn i prawnik Karol Andrzej z Łosia. Mówią, żebym sporządził spis wszystkich internowanych Łemków i odtworzył zapiski gorlickie. Pierwsze moje zapiski z gorlickiego więzienia po rozstrzelaniu prawosławnego księdza ojca Maksyma Sandowycza wyrzuciłem w Tarniny, obawiając się rewizji. Nie mamy wątpliwości, że wyznaczono zadanie dokumentacyjne odnoszące się do wspólnoty, podczas gdy inne liczne wspomnienia opublikowane w talerchowskich almanachach, o których tu była mowa, ale też innych publikacjach po talerchowskim mają charakter retrospektywny. Tu mamy do czynienia z dziennikiem zawierającym codzienną rejestrację ukierunkowaną na wybrane wydarzenia i fakty, prowadzoną od 15 września 14 do 20 sierpnia 1915 roku z perspektywy, jaka została tej misji nadana. 2. W samym tytule zawarte zostaje, czy nie najistotniejszy komunikat, do tego zresztą są tytuły, że jest to dziennik pisany przez konkretnego internowanego, ale przedstawiającego się jako Łemko. Dnevnik Lemka i Talerhofa. Tu też mamy wyraźną różnicę w stosunku do innych wspomnień podpisywanych imieniem i nazwiskiem, ewentualnymi tam dodatkami, skąd pochodzili. Po trzecie, podkreślana tu perspektywa znajduje odzwierciedlenie w treści zapisków. Autor Łemko, pisząc o kim z Łemkowyny, a tych osób pojawia się tu zdecydowanie najwięcej, nie omieszka podkreślić ich przynależności do grupy. Justyn Worhacz, sołtys z Florynki, Lemko w nawiasie. Leśniczy krajniak, Lemko, siwy starzec, chudy z długimi wąsami, brodą, człowiek z natury cichy, z twarzą zdradzającą chorobę, niewysoki, rozmawia ze swym sąsiadem o tym, jak teraz spędzają czas zające i sarny na Łemkowynie. Barna i Demczak, chłopi, Łemkowie. Dowiaduje się, że 27 władze obozowe zamknęły do aresztu na 2 dni Dmytrija Sobyna, Andrzeja Karela i Iwana Jadłowskiego, Łemków, dlatego że przekazali wychodzącym do Gracu listy do rodziny w Ameryce z prośbą o pomoc materialną. 4.
Wskazuje wielokrotnie sytuacje, w których Łemkowie integrowali się w obrębie swojej wspólnoty, bo mieli wzajemne powiązania, interesy, sentymenty. 17 października, sobota. Szczęśliwy dla mnie dzień, ponieważ ludzi z transportu grybowskiego nowosądeckiego przywieźli do naszego baraku numer 8. Mieszkam więc teraz razem z ojcem i ojcem Władimirem Mochnackim z Czyrnej. Przekazujemy sobie wydarzenia, co się z nami działo, co przeżyliśmy w trakcie naszej rozłąki. Wspominamy dawne dzieje. Po raz pierwszy dowiaduje się, że wielebny ksiądz Petro Sandowicz i jego syn Anton, student filozofii z Brunard, zostali rozstrzelani w Nowym Sączu. Ta wiadomość była dla nas wstrząsem. 3 listopada spotykam się z wdową po księdzu Maksymie Sandowiczu, prawosławnym duchownym ze Żdyni, który został rozstrzelany bez procesu sądowego i śledztwa w więzieniu w Golicach 6 września 1914 roku o godzinie 6 rano. 4 listopada Justyn Borcharz z Florynki składa prośbę o przeniesienie do naszego baraku. Jego prośba zostaje spełniona. Zachary Stawyski ze Śnietnicy otrzymał od dawnego teścia Aleksandra Dubca przekaz na 10 koron, ale bez żadnej korespondencji. 30 listopada, poniedziałek, doktor Maściuch je chleb z masłem i słysząc śpiew mówi: o, Łemkowie śpiewają. Piąty punkt. Sytuacja ekstremalna, wymagająca działań konsolidacyjnych, empatii, solidarności, wyraźnie integruje Łemkowski internowany w kręgu, który w kontekście wszystkich Rusinów galicyjskich, też innych narodowości, oczywiście znajdujących się w obozie, wyraźnie się wyodrębnia i tak jest ukazywany w świadectwach. Czy to w literaturze faktu, dokument osobisty, wspólnotowy, o którym tu mówiłam, dzienniki, zapiski talerchowskie innych więźniów, czy świadectwo liryczne w formie wyznania Michaiła Nesteraka, o którym będzie mówił Petro Trochanowski. 6. Świadectwo talerchowskiej rzeczywistości z perspektywy Łemków dał też, ale już w formie bardziej sproblematyzowanej, z czasowego dystansu i późniejszych doświadczeń, inny talerchowczyk, który został aresztowany bezpośrednio w murach Golickiego Gimnazjum. Został aresztowany jako gimnazjalista, to już poza gimnazjum. Po latach w swoim chorlickim bursaku napisze znamienną opinię o wpływie obozu w Talerhofie na świadomość społeczną, etniczną, polityczną Łemkowskich internowanych. Jest to ważny cytat. Byliśmy już nie tymi samymi ludźmi, których przywieźli do Talerhofu. Talerhof nas mocno zmienił. Nie byliśmy tacy bojaźliwi i potulni wobec reprezentantów władzy państwowej, jak w tych czasach, gdy nas aresztowali i po więzieniach włóczyli. Wówczas człowiek tak przywykł do ustalonego porządku i prawa państwowego, że nie mógł nawet pomyśleć, by można było wystąpić przeciw niemu. Natomiast teraz każdy wiedział, że prawdziwego prawa wśród ludzi nie ma i sprawiedliwej władzy nie ma. A śmierci nikt bardzo się nie bał, bo każdy z nas przeżył obok niej ponad 10 miesięcy i ciągle zaglądał jej w oczy. Teraz każdy był gotów, by szukać wszędzie swego prawa i na przemoc odpowiadać przemocą. Pamięć. Popatrzmy, co się wydarzyło później po zamknięciu obozu w maju 1917 roku. Niektórzy młodzi jeszcze byli na froncie w Talerhofie, tak jak w Talerhofie, tak tutaj Teofil Kuryło czy Symeon Pysz, który się zgłosili, chociaż akurat Symeon zdezerterował, ale o tym się nie będę rozwodzić. Inni wrócili do swych rodzin na Łemkowynie, inni jeszcze oczywiście zostali na cmentarzu pod Sosnami. Według niepełnego spisu sporządzonego przez Wasylija Kuryła, ojca Teofila, autora tego dnewnika, w Talerhofie więziono prawie 1000 Łemków. Statystyki według innych źródeł mówią o 2000 i tutaj, jak mówię, są rozbieżności, z czego zmarło 115 osób. Wśród nich byli bardzo ważni też pisarze, ale to o nich też tutaj nie będę się rozwodzić. Ci, którym udało się wrócić, wrócili do tego, od czego ich zabrano, ale co wypełniało również ich obozowe życie, do wspólnotowych powinności. Dosyć szybko po ich powrocie rozpadła się monarchia Habsburgów, pojawiło się orędzie Woodrowa Wilsona. Na Łemkowynie zaczęto organizować wiece, ogólnonarodowe wiece z postulatami najlepiej znanymi z centralnego wiecu we Florynce z 5 grudnia 1918 roku. Jak mówiono, będziemy jutro na tym miejscu przypominać to wydarzenie. Ich treść wskazywała na pełną gotowość wzięcia odpowiedzialności za naród w postulatach karpato-rusińskich. Naród ruski, który zamieszkuje terytorium Galicji, Posan, Poprad i Dunaj, południowe stoki Karpat i Bukowinę, na północ od Ceretu, uroczyście wyraża wolę należeć do wspólnego organizmu politycznego, a protestuje przeciwko pretensjom Polaków i Węgrów do wymienionych obszarów. To jest z końcowych rezolucji z wieców we Florynce. Oczywiste, że na czele tego ruchu stali Talerchowczycy. Wasylij Kuryło, Kaczmarczykowie, Dymitrij Chylak, Dymitrij Sobyn, Dymitrij Wysłocki, Mikołaj Hromosiak.
Sumienie tego ruchu politycznego zmusiło łemkowskie elity do przedstawienia swych działań i dążeń na inne tory. Emancypację kulturową w obrębie II Rzeczpospolitej i budowanie świadomej wspólnoty etnicznej, dla której niezwykle istotne jest poczucie ciągłości historycznej bazującej na pamięci. Dzięki rozwiniętym studiom pamięciologicznym oczywiście zdajemy sobie z tego sprawę ze społecznych ram pamięci. Janowi Alejdzie Assmanom zawdzięczamy wnikliwe studia dotyczące semiotyzacji wspomnień oraz koncepcję pamięci kulturowej, czyli zorganizowanej, praktykowanej tekstualnie i rytualnie. Praca łemkowskiej inteligencji nad uczynieniem Talerhofu jednym z kluczowych elementów pamięci kulturowej zaczęła się, co podkreślałam, już w samym obozie. Celebrowanie martyrologicznej wizji cierpień narodu, który poniósł ogromne straty, ale się nie złamał, oraz wzorów osobowych i wartości, to za Barbarą Szacką ważne spoiwo łączące przeszłość z teraźniejszością i przyszłością, budujące tożsamość wspólnotową. Kolejne teksty talerchowskie publikowane w międzywojniu, i tu o nich była mowa, ale w 1924 pewnie o nim będzie mówił Petro, przez Symeona Pyrza opublikowane twórczość Michaiła Nesteraka Talerchowska, właśnie wspominane almanachy talerchowskie, 4 tomy i szereg innych, tu nie wymieniam, one pojawią się dokładnie w tekstach, niezwykle przemyślane z punktu widzenia celów wspólnotowych. I tutaj tylko przeczytam fragment wstępu do pierwszego tomu almanachu talerchowskiego, także w tłumaczeniu na język polski. Nasze zadanie jest trudne, także dlatego, że jest przede wszystkim odpowiedzialne zarówno za lepszą przyszłość naszego narodu, jak i tym bardziej za wielką pamięć jego męczeńskiego heroizmu okazanego przezeń w nierównej walce z bezwzględnym i silnym przeciwnikiem za swoje szczególne prawa świadomego narodu. Ta właśnie okoliczność wymaga od nas, by zbudowana przez nas martyrologia Rusinów karpackich była równocześnie księgą głębokiego wychowania narodowego przyszłych pokoleń naszego narodu. Poszczególne tomy poświęcone są chronologicznym etapom trwania wojny, prześladowań. Choć perspektywa oglądu jest ogólnogalicyjska, tu mówię o almanachach, wprowadzono pojęcie karpatoruskiego narodu, a Łemkowina eksponowana jest w poszczególnych tomach wyodrębnionych od Galicji rozdziałach, gdzie dominują wspomnienia, relacje świadków, zapisy wydarzeń i dokumenty, które budują pamięć twardą, kulturową. O śmierci Antonyja i Petra Sandowiczów, Maryi Mochnackiej, Maksyma Sandowicza, losie wdowy po nim, wielu wymienionych nazwiska represjonowanych i zamordowanych w poszczególnych wsi łemkowskich. Almanachy były największą machiną budowania pamięci kulturowej, kreując wzory pozytywne, ale też konstytuując wizję opozycjonistów, jak w Krwawym Sudolyszczy Wasylija Kuryły, potem przedrukowywanym wielokrotnie, gdzie wymieniono donosicieli na podstawie denuncjacji, których aresztowane i tracone były ofiary, takie jak Piotr i Antoni Sanowiczowie, wielokrotnie tu wymieniani, wskazując cel, w jakim to należy uczynić, czyli takie wskazanie denuncjatorów. W pełnym nienawiści zaślepieniu, bez wstydu i sumienia autorzy donosiciele, którzy ostatnimi laty przywlekli się tu przeważnie z Galicji Wschodniej, ukraińscy księża, nauczyciele i żandarmi, niesławne imiona, których należy tu podać na wieczną haniebną pamięć. Lista tekstów z międzywojnia, gdzie granica między talerchowskim doświadczeniem Łemkowiny a martyrologią ogólnogalicyjską jest labilna, bo teksty albo publikowane są już na niezależnych łemkowskich szpaltach czasopis takich jak Karpatoruski Kalendar Lemko-Sojuza czy Lemko, bądź lokowane są wzorem XIX-wiecznym w galicyjskich wydawnictwach, wspomniane właśnie almanachy, czy kalendar Obszczestwa Kaczkowskiego z 1935 roku i inny, jest dość obszerna. Znając siłę pióra Iwana Ruseński, wskazać warto jego budzicielski, wierszowany manifest. Na Lemkowyni w naszym kraju, na Lemkowyni i w Talerhofi nevynna krov tam prolata. W naszych sercach na wse ostane pamiątka wiczna i świata. Talerchów jest symboliczną własnością wspólnotową Łemków, która w nich rozpoznaje swe losy, dzieje, odwołuje się do nich, łączy z kolejnymi wydarzeniami w pewien ciąg wyjaśniających następstw. Rozwijają się one i żyją literacko w postaci często zmetaforyzowanej jako figury losu, cierpienia, poniżenia, ale też chwały i godności, wytrwałości, nieugiętości. Jedną z najbardziej nośnych figur symbolicznych w łemkowskim uniwersum jest klamra spinająca cierpienia I wojny światowej z takimi cierpieniami z II wojny, czy bardziej z powojennych wysiedleń, których symbolem bliźniaczym do obozu w Talerchofie jest obóz w Jaworznie. Odtąd na zawsze zostaną miasta bliźniacze – Jaworzno-Talerchow. Jedno słowo dla Łemka – zagłada. Napisze Władysław Graban i ta klamra stanie się obowiązująca w łemkowskich wyobrażeniach dziejów i doświadczeń. Współczesny powysiedleńczy ból zostaje połączony z bólem tamtych czasów, przekształcając się w trwałość, którą Murianka wyrazi paradygmatycznie: Łemko nosi ból w genach.
Usymbolicznieni też literacko w kontekście historycznym tragedii okołowojennych, a jednak niewojennych, choć wojny nazywa się światowymi, sprawcy dwóch centralnych łemkowskich tragedii. Obie z nich spowodowane były nie przez zewnętrznego wroga, ale przez swoich. Swoje państwo, które miało mieć pieczę i troskę nad własnymi obywatelami. W takim kontekście pojęcie państwa i władzy nabiera też symbolicznego znaczenia precyzowanego tekstowo. Jeden cytat z 1950 roku z kalendarza karpacko-rusińskiego o Tarerhofie. Austriaky były nasze, to akurat nie przetłumaczyłam, już kończę. Austriaky były nasze, naszyma się zwali. Ne smotryli, że ne wynen na werby wiszali. Palili nas i niszczyli. Szczowidzili brali, ale za to Austriaky naszyma się zwali. I drugi cytat paralelny po wysiedleniu w akcji Wisła. Byliśmy się i terpili, po lagrach w nevoli, że nam za to tak zapłaciat, nie zhadbym nikoli. Byliśmy się za odczyznu, krov swoją prolali, a za to nas za 2 roczki w świt powyganiali. Takie jest bowiem doświadczenie mniejszości, często nierozumiane z perspektywy centrowej i jako takie bardzo istotnie wpływające na świadomość tych wspólnot. Dziękuję bardzo.